У лесе пад Баранавічамі пасяліўся Дзед Мароз. Праверыць, чуткі гэта ці праўда, у аздараўленчы лагер «Лясная казка» на беразе возера Гаць едуць і едуць дзеці. Завіталі ў казачны лес і выхаванцы Баранавіцкага цэнтра карэкцыйна-развіваючага навучання і рэабілітацыі, дзеці з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Ужо адразу за варотамі іх сустракае зімушка зіма і прапаноўвае абысці па парадку ўсе ўладанні казачнага дзеда, які ў новай сваёй рэзідэнцыі бывае, што і заблукае. Падчас пошукаў дзеці паспяваюць і пагуляць у вясёлыя гульні, і паўдзельнічаць у конкурсах, і нават пачаставацца. Я очень рада, счастлива. И мой самый любимый, особенный ребенок остался под лучшими впечатлениями от того, что сегодня у нас рядышком возле города Баранович происходит. Здоровский сценарий, и впечатление самое лучшее, и угощение замечательное, сказочные герои. Это шоу великолепное, конечно, предновогоднее настроение. Я представляю, как понравилось детям, да, Ева? Да. Очень-очень было интересное шоу, на самом деле очень эмоциональное. Походили по лесу, покидались шишками, накормили нас блинами. Калі Деда Мороза і Снегурачку удаецца адшукаць, усе з нецярпеннем прыступаюць да самага доўгачаканага. Раз, два, три, елочка, гори! А калі елочка зіхаціць агеньчыкамі, чаму б і не павесяліцца ад душы? Дорогие друзья, дорогие дети, дорогие гости, поздравляем вас с наступающим Новым годом. Желаем добра, веселья, здоровья, счастья. Приезжайте к нам, мы будем вас ждать. Вопыт стварэння рэзідэнцыі Деда Мороза на базе загараднага аздараўленчага лагера, які звычайна працуе толькі ўлетку, для Брэсцкай вобласці унікальны. Гэта сумесная ідэя кіраўніцтва лагера і аддзела адукацыі, спорту і турызму Баранавіцкага гарвыканкама. Нам кажется, что опыт удался, детям интересно, взрослые тоже оценили нашу работу, и поэтому мы, полны, так сказать, идей на будущее. Уже есть много таких наработок, что и, возможно, будет тут смена открыта следующую зиму полноценная. Возможно, будем привлекать не только детей со школ, но и с предприятий, то есть расширять вот эту деятельность. Усяго ў пераднавагоднія дні ў сваёй новай рэзідэнцыі Дзед Мароз плануе гасцінна прыняць і павіншаваць больш за 1200 юных гасцей. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».